Mi no ke keda ta kinan. Mi a purba bo i mi ke mas. Mi ke namora mas di bo Dios. Si ami pa mi biba pa bo so. Ganando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá. Ku tur loke mi tin, loke mi ta, tur loke mi a logra te akinan. Laga pa mi bida ta pa bo, un perfume di adorashon. Ora mi pensa riba e cruz y tur loke ba duna mi, bo sanger pa mi, pa laba mi picanan. Ora mi corda ki mi a haci y te na unda ba trece mi dor di bo fieldad. Mi no ke keda ta akinan. Ma por babo i mi ke mas. Mi no ke keda ta akinan. Ma por babo i mi ke mas. Mi ke namora mas di bo Dios. Si ami pa mi biba pa bo so. Ganando den hustisia i berdad. Ku mi bida mi ke adora. Ku tur loke mi tin, loke mi ta. Tur loke mi a logra ta kinan. Laga pa mi bida ta pa bo. Un perfume di adorashon. Mi ke namora mas di bo. Mi ke namora mas di bo. Mi ke namora mas di bo, Dios. Mi ke namora mas di bo. Mi ke namora mas di bo. Mi ke namora mas di bo, Dios. Mi ke namora mas di bo. Mi ke namora mas di bo. Mi ke namora mas di bo, Dios. Mi ke namora mas di bo, Dios. Si ami pa mi biba pa bo so, Ganando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá Tur loke mi tin, loke mi ta, Tur loke mi a logra ta kinan. Laga pa mi bida ta pa bo. Un perfume di adorashon. Un perfume di adorashon. Un perfume di adorashon. Gloria na Señor. Bisa Dios awe mainta, Mi kier ta dilanti bo Manera un perfume di adorashon. Amen. Nos kier ta dilanti di Señor un perfume di adorashon. Amen. Esei ta e adorashon ku mester sali for di nos kurason. Amen. Gloria na Señor. Bo mi rumannan, mi ta kuminda boso den nomber di Jesus. Nos sa un biaha mas kinan dilanti di Señor pa adora su nomber. Amen. Cuanto di boso a goza den e siman aki? Amén. E ta un tremendo bendishon ora nos ta konsientisá nos mes kiko ta adorashon, bèrdat? Paso hopi biaha nos ta pensa adorá ta bin kanta pa Señor òf por ta bisa Señor, Señor bo ta santu, mi ta adorá bo. Pero tin hopi manera di adorá Señor. Dus pa nos presentá nos mes dilanti di Señor, esei ta un adorashon. Awe nos ta bin ku gradisimentu na Señor, amén. Esei ta un adorashon. Ora nos ta bin ku gradisimentu dilanti di Señor, amén. Ora nos bida tin gratitut, esei ta adorashon. Dus mi ta hopi kontentu awe mainta pa e oportunidat bunita ku Dios ta duna nos. I nos ta bai sigui gosa nos mes den presencia di Señor. Amen. Con e lema di e siman aki ta, Mi kier ta adoracion. Amen. Nos tur kier ta adoracion dilanti di Señor. Amen. Mi kier pa ami mes ta adoracion. No ta solamente pa mi adora Señor, sino mi bida, henter mi bida pa ta un adorashon. Amen. Gloria na Dios. Un alabansa na Señor. Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, mi ta invita boso ban lesa palabra di Señor. Salmo shen. Boso ta contento awe mainta? Amen. Ayer anochi nan tata siña nos tocante di e goso. Un adorador tin goso den su corazon. Amen. Djaweps nan tata siña nos di entrega nos mes, entrega nos bida na Señor, un entrega total. Amen. Esey ta un adorador. Un persona cu ta entrega su mes na Señor, cu ta entrega tur cos na Señor. Un persona cu tin goso. Esey ta un adorador. Y awe, un persona cu tin gradecimento. Ken tin gratitud pa tur locual cu Señor a haci pa nos? Amen. Esey ta un adoracion dilanti di Señor. Amen. Ban lesa palabra di Señor. Nos tur hunto ban lesa. Nan ta cinco versiculo solamente. Nos tur ta bay lesa hunto. Palabra di Señor ta bisa asina. Canta contento pa Señor henter mundo. Sirbi Señor cu alegria. Acerk'é cu canticanan di fiesta. Rekonosé ku Señor ta Dios, ta E a krea nos i nos ta di dje. Nos ta Su pueblo, karnénan k'e ta kuida. Drenta Su portanan ku gradisimentu, drenta Su tèmpel ku kantika di alabansa. Glorifik'é, bendishoná Su nòmber. Bèrdat, esta bon Señor ta! Su amor ta dura pa semper. I su fieldad te den siglo di siglonan. Amen. Amen. Drenta su portanan ku gradisimentu. Mi ta bai bisa un biaha mas. Drenta su portanan ku gradisimentu. Ruman, mi sa nos tur tin hopi motibunan pa gradisí Señor. Pero awe mainta nos ta bai pensa riba un kos. Un di esunnan mas grandi ku Señor a hasi pa nos. I nos ta bai hasi orashon i nos ta bai bisa, Señor, danki. Danki pasobra mi tabata wardando riba esei i bo a hasié pa mi. Awe mainta mi ta gradisí Señor ku bo. Pasobra aunke mi no ta meresé nada di bo, Señor, abo ta fiel. Ban bisa Señor awe mainta, Danki, Señor, paso abo ta tur kos pa mi, Señor. Amen. Ban bisa Señor, ban sera wowo, ban bisa Dios, Danki, Señor. Mi ke skucha iglesia di Señor bisa, Danki, Dios. Danki, Señor. Danki, Tata Santo. Danki pa tur lokual ku bo ta hasi pa mi. Danki Señor, pasobra bo ta fiel. Danki pa un dia mas di bida. Danki pa mi famia. Danki pa mi salbashon. ku ta esun mas importante. Danki pa tur kos ku bo ta duna mi, Dios. Danki, Tata Santo. Mi ke gradisí bo ku henter mi kurason, ku henter mi alma, Señor. Danki, Dios, danki. Bati man pa Señor, bis'é danki, Señor, danki. Laga e awa i wowo sali fei bo wowonan. Yora dilanti di Señor, pero di alegria, di gradisimentu. Yora dilanti di presensia di Señor ora bo korda kiko El a hasi pa bo, kiko El a hasi den bo bida. Esei ta algo ku nunka nos por lubidá. Tur e benefisionan ku nos ta risibí di Señor. Amèn. Manera e salmo ta bisa, O alma mia, òf mi alma, no lubidá niun di su benefisionan. Pasobra ora nos ta lubidá, nos ta bira ingrato. Pero ora nos ta kòrda tur dia, Tur dia kiko el a hasi, nos ta bin ku un kurason gradisí. Amen. Ban sigui adorá Señor awe mainta. Ban laga tur kos afó. Por ta tin kosnan importante pa hasi ora iglesia kaba. Por ta tin un siman hopi difísil ku ta bai bin. Ta bèrdat, nos tur ta pasa den diferente situashonnan. Pero awe mainta e ta e momento di bo ku Señor. Dus, ban laga tur kos, tur distrakshon, tur karga, i abo entregá e momento aki genuino, e momento aki úniko, i kibra bo kurason dilanti di Señor. Ban adorá Señor. Aleluya! Bati man pa Dios. Aleluya! Kanta ku goso, rumannan. Aleluya, aleluya! Mi ke proklama Jesucristo. Proklama Jesucristo awe mainta. Riba kada mente i Proklama su nomber santo. corazón. Sabiendo ku tin pas den bo presencia den Cristo. Mi ke proklama Jesucristo. Te ora adiccion bai afó, Declarando libertad y esperanza den Cristo. Jesús bo nomber ta poderoso. Aleluya. Bida eterna. Kibra kadena, lus den tiniebla, tin libertat. Oh Jesús, Jesús bo nomber ta poderoso. Bida eterna. Kibra kadena, lus den tiniebla, tin libertat. Tin libertat den nomber di Jesús, aleluya. I just want to speak the name of Jesus over feeling all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. entrega mi mes pa bo usa. Oh, ba entrega nos vida na Señor awe mainta. Oh, ruman bisa Señor, mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Paso mi tin mester di bo, Señor. Oh, ata mi aki, ata mi aki, serka bo. Dios, mi bida ta di bo. Dios, mi bida ta di bo. Mi anhelo, Señor, ta pa sirbi bo, mi Dios. Mi ta entrega mi mes. Entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Tuma mi bida, curason, un sacrificio na bo Dios, mi soñonan. Mi plan, mi ta bota den mi mi plan, mi ta bota den bo man, mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi bida di vuelta no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi bida di vuelta no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi bida di vuelta no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi bida di vuelta no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Gloria na Dios. Bati man pa Señor. Mi ta entrega mi mes na bo. Amen. Nos a entrega nos mes na Señor. Amen. Pa kico, pa E usa nos. Amen. Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, ban sigui adora Señor. Esaki ta siman di alabansa. Nos ta bay caba hopi cansa, pero ta vale la pena. Ora nos ta cansa den presencia di Señor. Ta berdad, curpa ta cansa, pero nos spirito ta goza den Señor. Amen. Ban sigui adora Señor cu henter nos curason. Boso bati man pa Señor. P'esey nos a bin. Amen. Pa duna alabansa na Señor. Duna Señor loke bo a trece p'e. Aleluya. No stop di bati man, rumannan. Boso no stop di bati man. Bati man pa Señor. Mi ta alababo di curason, mi ta alababo. kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. Mi ta alabá Bo di kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. Mi ta alabá Bo di kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. I si mi pèrdè mi bos, mi ta alabá Bo ku mi mannan. I si mi pèrdè mi mannan, mi ta alabá Bo ku mi pia. I si mi pèrdè mi pia, mi ta alabá Bo ku mi alma. I si mi pèrdè mi alma, ta pasobra ta serka Bo. Aleluya! Mi ta alabá Bo di kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. Mi ta alabá Bo di kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. Mi ta alabá Bo di kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. Mi ta alabá Bo di kurason, mi ta alabá Bo ku mi bos. I si mi pèrdè mi bos, mi ta alabá Bo ku mi mannan. I si mi pèrdè mi mannan, mi ta alabá Bo ku mi pia. I si mi pèrdè mi pia, mi ta alabá Bo ku mi alma. I si mi pèrdè mi alma, ta pasobra ta serka Bo. Lo mi vense pasobra e ta ku mi. Lo bo vense pasobra ku bo e ta. Pa nos tur e viktoria ta gana. Nos lo gana den e nomber di Hesus. Lo mi vense pasobra e ta ku mi. Lo bo vense pasobra ku bo e ta. Pa nos tur e viktoria ta gana. Nos lo gana den e nomber di Hesus. Unda ku mi bai mi lo alab'é, unda ku mi bai mi lo ador'é. Su amor ta rondona mi manera la mar. Gloria di Hesus, alsa nomber di Hesus, pasobra nomber di Hesus alsa nos. Unda ku mi bai lo mi alab'é, unda ku mi bai mi lo ador'é. Su amor ta rondona mi manera la mar. Gloria alsa nomber di Hesus, alsa nomber di Hesus, pasobra nomber di Hesus alsa nos. El a libra mi, alab'é, El a libra mi, gloria na Hesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é, El a libra mi, alab'é, El a libra mi, gloria na Hesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é, El a libra mi, alab'é, El a libra mi, gloria na Hesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. Gloria na Dios, gloria na Dios. Gloria na Señor. Esta dushi alabá Señor. I nos kier sigui, pero tempu ta pasa lihé. I nos tin ku skucha palabra di Señor tambe. Pues esei ta lokual ku Señor a trese pa nos, bèrdat? Bon, rumannan, mi ta invitá boso ban sinta un momento. Awe ta kulto misionero tambe. Nos tin un informe ku ta konsientisá nos mes di e obra di Señor, di kon e ta avansá. Dus mi ta bai laga boso ku Pastor William i ora Pastor William kaba nos ta kolektá e ofrenda. Nos rumannan Keila i Juliana ta bai prepará pa kolektá e ofrenda na e momento ora ku e informe kaba. Bon? Dios bendishoná boso rumannan. Mi ta laga boso ku pastor. Gloria na Dios, gloria na Dios. Cuanto di boso por bisa gloria na Dios? Cuanto di boso por bisa gloria na Dios? Dios ta un bon Dios. Amén. Amén. Cuanto di nos ta contento awe mainta? Kuantu di nos ta adorashon? Amén. Gloria na Dios. Kada un di nos mester komprondé, mi ruman i mi amigo, nos mester adorá Dios. I tende bo, mi ruman, sorry ku e palabra aki, pero no ta un opshon. No ta si mi tin tempu, si mi kier, no. Dios ta doño di adorashon. Amén. Pasobra e ta Kreadó di tur kos. E ta doño di henter e gloria. Esei ta algo ku kada un di nos mester rekonosé. Gloria na Señor, gloria na Dios. Bon rumannan, awe mainta nos tin un informe misionero. Nos lo bai tuma ofrenda despues di informe misionero, please. Ban tende e informe misionero ku nos tin awe mainta. Mi ruman, kada luna nos tin Promé djadomingo di luna nos tin nos servisio misionero i den dje nos ta aktualisá iglesia over di kon e obra di Dios ta kanando riba tur mundu. Amén. Gloria na Dios. E informe aki ta un informe di kon iglesia di Colombia ta hasi e obra den e pais mes, den Colombia mes, i ta hopi importante pasobra Colombia ta e nos e lugá unda kada mishon di nos iglesia ta funshoná afó, e ta bin fo'i di Colombia. Amén. Colombia ta esun ku ta para patras, ta duna sosten, ta hasi orashon, ta iglesia ku ta envia misionero na diferente lugarnan di mundu. E ta kla? Informe ta kla? Gloria na Dios. Mientras el mundo avanza, miles viven sin esperanza, pero Dios todavía tiene una iglesia. Una iglesia llamada a salir, a predicar y a conquistar almas para el reino de Dios. El hombre necesita muchas cosas para vivir bien, pero sobre todo lo que necesita es a Jesucristo de Nazaret en su vida. Mes del Evangelismo. El Departamento de Misiones Nacionales de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia presenta el Mes del Evangelismo, una movilización nacional para llevar el Evangelio de Jesucristo a toda Colombia. No será solamente un evento, será una iglesia en movimiento. El mes del evangelismo ha sido estructurado en tres grandes etapas estratégicas. Preparación. Evangelismo carcelario. Evangelismo en instituciones educativas. Evangelismo en población sorda. Somos Misión Colombia. Movilización Consolidación. Actualmente, la iglesia se encuentra viviendo la etapa preproyecto que continuará hasta el último día de julio. Las coordinaciones nacionales, distritales y locales ya se encuentran desarrollando actividades espirituales y estratégicas en todo el país. La iglesia se está preparando. Se están levantando evangelistas, intercesores y obreros para la cosecha. Cada jornada, cada oración, cada capacitación está preparando el terreno para una movilización nacional. Gloria a Dios. Estamos felices, muy contentos. Se acerca el mes de evangelismo nacional, agosto, donde todo Colombia estaremos realizando un programa maravilloso durante todo el mes en cada una de nuestras congregaciones. Estaremos predicando a lo largo y ancho de nuestro país. Que no se quede un solo lugar sin ser impactado por el poder del Evangelio de Jesucristo. Por eso queremos que todos nuestros amados pastores, 5.400 y más hombres, podamos hacer una tarea maravillosa. Todavía hay mucho que hacer en nuestro país. Y sabe que el Evangelio trae bendición, paz y vida eterna a nuestros compatriotas. Esperamos que todos podamos llevar a cabo esta hermosa labor. Agosto, mes de evangelismo nacional. Y entonces la iglesia saldrá. Las calles escucharán el Evangelio, las ciudades escucharán el Evangelio, las familias escucharán el Evangelio. Miles saldrán a predicar, miles saldrán a alcanzar almas. Este será el mes del evangelismo. Una nación, una iglesia, una misión. Quiero darle gracias a Dios por todos ustedes que con sus oraciones y ofrendas han hecho posible que el Evangelio se extienda en Colombia de la manera como lo hemos logrado. Primero, por la obra del Espíritu Santo, su respaldo, la unción de Él. Y en segundo lugar, porque la iglesia le ha respondido a Dios ante la misión que Él le encargó de extender su evangelio por todo el mundo. Pero en lo que tiene que ver con Colombia, qué bendición de crecimiento. Misiones Nacionales es la mamá de misiones extranjeras, si lo vemos de esa manera, porque es la base, es aquí donde se hace el gran esfuerzo. Y todo lo que sucede en el campo extranjero es una extensión del trabajo que la, la iglesia hace en Colombia. Así que hacemos misiones extranjeras porque hay un trabajo de base aquí en Colombia muy fuerte que nos ayuda y nos da para extendernos fuera de nuestras fronteras. Que Dios siga bendiciendo ese trabajo maravilloso que hace el Departamento de Misiones Nacionales con el hermano Jairo Grape y todos sus asesores, dirigiendo, organizando, implementando esa cantidad de áreas de trabajo que han sido de tanta bendición. No olvidemos que agosto es el mes del evangelismo nacional. Todos preparados para que durante ese mes de agosto haya una actividad evangelística y misionera en Colombia y por supuesto que la vamos a replicar en el extranjero. Fuerte y decididamente a trabajar a fondo con las ofrendas. No olvide que el Evangelio es gratis, pero evangelizar cuesta y que la meta sigue siendo llegar hasta lo último de Colombia en cuanto al trabajo nacional y llegar hasta lo último de la tierra en cuanto al trabajo internacional. La misión continuará a través del discipulado, la consolidación y la formación de nuevos creyentes. Mes del Evangelismo. Aki ta un informe hopi importante. Mi ta, mi no sa si cada un di boso a tende of a wak den e video cu nos tin hende o personanan di polis, personanan di hospital, personanan di prishon, personanan indjan, Personanan di diferente lugarnan di Colombia. Kiko ta nifica esey, mi ruman y mi amigo? Nos iglesia ta haci mision den prishon, den hospital cu hende cu ta tin malesa dificil den su bida. Nos iglesia ta haci mision den diferente lugarnan, den polisnan y diferente institucionnan. Rond di Colombia nos iglesia ta cumpli su mision. Ta cumpli su mision cu indjan, cu hende di diferente raza, pueblo, region. Asina ta nos iglesia. Amen. Y mane nos ruman Vicente tabata bisando, e mision ta na Colombia, pero Colombia ta iglesia cu ta Manda diferente misioneronan rond di mundu. Amén. I mi ruman i mi amigo, esei ta algu importante pa kada un di nos por komprondé fo'i di unda nos mishon ta bin, kual ta nos mishon, pero tambe no lubidá, mi ruman i mi amigo, nos ta hasi mishon kinana. Amén. Kinan na Aruba, abo y ami nos ta misionero. Cada un di nos ta contribuí y mi kier bisa bo algo ruman, eh, prome cu nos lo bay tuma ofrenda. La iglesia del Señor sigue la visión de Cristo. La visión de Cristo siempre fue estar en medio del pueblo, en medio de la multitud, en medio de las necesidades que ellos vivían. Y esa sigue siendo la misión de la iglesia. Nuestra iglesia propende por seguir reflejando la misión de Cristo en el amor a los perdidos, en rescatar a aquellos que necesitan una ayuda, en guiar a los que están perdidos, instruir a los que no saben, restaurar familias, restaurar vidas, sanar hogares. Esa fue la misión de Cristo y es la misión que nosotros como iglesia queremos seguir brindándole a Aruba y a la sociedad de nuestro entorno. Bueno, nuestra visión es apuntar realmente a contribuir con la necesidad de Aruba. La principal necesidad de Aruba es conocer a Dios. A partir de allí la vida en la familia, en los hijos, en la relación de pareja, en el, en el entorno en que nos movamos, en el entorno social, económico, administrativo, cualquiera sea, será diferente. Mientras una sociedad tenga claro quién es Dios y cuáles son las enseñanzas que Dios a través de su palabra quiere que nosotros tengamos, esa sociedad será diferente. Pues nuestra visión es llegar a Aruba con un mensaje, un mensaje de Jesucristo. ¿Y cuál es ese mensaje? El mensaje de esperanza, el mensaje de salvación, el mensaje de cambio, un mensaje que transforma, un mensaje que trae paz, un mensaje que cambia la vida del ser humano. Hacia ahí apuntamos con nuestra visión. Nos enfoca realmente a la historia. Nosotros somos, venimos de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia, una iglesia con una visión misionera, yo diría, impresionante, como la palabra más apropiada, porque es una iglesia que desde sus inicios nació como una misión y desde ese entonces hasta el día de hoy no ha parado de hacer misión. Y al día de hoy nuestra iglesia en Aruba es producto de esa misión de la iglesia en Colombia. Ya son 25 años de estar desarrollándose la obra del Señor aquí en Aruba, inicialmente con nuestro hermano Elkin y su familia, posteriormente el hermano Orlando Córdoba y su familia. Y hace 14 años, por la gracia de Dios, Dios nos permite a nosotros seguir en ese mismo desarrollo, en esa misma línea que desde nuestros inicios y antes de nuestros inicios, con la misión que nos envía, hemos venido trayendo. Y hoy tenemos que decir, estamos frente a una iglesia consolidada, estructurada, una iglesia que realmente ha aprendido a amar a Dios y en esa línea ha aprendido a servir a Dios, ha aprendido a tener el sentir que tiene Dios en favor de los perdidos. Es así que trabajamos con niños, con adolescentes, con jóvenes, con damas, con caballeros, con los hermanos o hermanas de la tercera edad. Es así como trabajamos por los de afuera que todavía no conocen a Dios. Es así como trabajamos por la familia. Es así como trabajamos supliendo las diferentes necesidades de la vida de las personas, pero muy enfocados inicialmente y primordialmente porque todo esté en la línea de lo que Jesucristo quiso que nosotros conociésemos. Esa es la iglesia que tenemos hoy, pero venimos de esa historia. Adoración es cuando tu corazón reconoce quién es Dios. Incluso cuando nadie te esté viendo. Es rendir el orgullo. Es confiar aunque no entiendas. Es permanecer aún en medio de la batalla. A mitad adoración. I am worship. Ben aanbidding. Amita adoración. Yo soy adoración. Ik ben aanbidding. I am worship. A mitad adoración. A mitad adoración. A mitad adoración. Mientras el mundo avanza, miles viven sin esperanza, pero Dios todavía tiene una iglesia. Una iglesia llamada a salir, a predicar y a conquistar almas para el reino de Dios. El hombre necesita muchas cosas para vivir bien, pero sobre todo lo que necesita es a Jesucristo de Nazaret en su vida. Mes del Evangelismo. El Departamento de Misiones Nacionales de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia presenta el Mes del Evangelismo, una movilización nacional para llevar el Evangelio de Jesucristo a toda Colombia. No será solamente un evento, será una iglesia en movimiento. El mes del evangelismo ha sido estructurado en tres grandes etapas estratégicas. Preparación. Evangelismo carcelario. Evangelismo en instituciones educativas. Evangelismo en población sorda. Somos Misión Colombia. Movilización. Consolidación. Actualmente, la iglesia se encuentra viviendo la etapa preproyecto que continuará hasta el último día de julio. Las coordinaciones nacionales, distritales y locales ya se encuentran desarrollando actividades espirituales y estratégicas en todo el país. La iglesia se está preparando. Se están levantando evangelistas, intercesores y obreros para la cosecha. Cada jornada, cada oración, cada capacitación está preparando el terreno para una movilización nacional. Gloria a Dios. Estamos felices, muy contentos. Se acerca el mes de evangelismo nacional, agosto, donde todo Colombia estaremos realizando un programa maravilloso durante todo el mes en cada una de nuestras congregaciones. Estaremos predicando a lo largo y ancho de nuestro país. Que no se quede un solo lugar sin ser impactado por el poder del Evangelio de Jesucristo. Por eso queremos que todos nuestros amados pastores, 5.400 y más hombres, podamos hacer una tarea maravillosa. Todavía hay mucho que hacer en nuestro país. Y sabe que el Evangelio trae bendición, paz y vida eterna a nuestros compatriotas. Esperamos que todos podamos llevar a cabo esta hermosa labor. Agosto, mes de evangelismo nacional. Trabajo que han sido de tanta bendición. No olvidemos que agosto es el mes del evangelismo nacional. Todos preparados para que durante ese mes de agosto haya una actividad evangelística y misionera en Colombia y por supuesto que la vamos a replicar en el extranjero. Fuerte y decididamente a trabajar a fondo con las ofrendas. No olvide que el Evangelio es gratis, pero evangelizar cuesta y que la meta sigue siendo llegar hasta lo último de Colombia en cuanto al trabajo nacional y llegar hasta lo último de la tierra en cuanto al trabajo internacional. La misión continuará a través del discipulado, la consolidación y la formación de nuevos creyentes. Mes del Evangelismo. Señor ta, Su amor ta dura pa semper i Su fieldat te den siglo di siglonan. Amen. Boso por tuma asiento awe mainta? Bon, rumannan, mi kier kuminsá ta hasi un diferensia. Anto mi ke puntra boso, kiko ta e diferensia entre drenta un kas i drenta un hogar? Si un hende por bisa mi, kiko ta e diferensia Di drenta un kas i di drenta un hogar. Kiko ta e diferensia einan? Ok, esei ta hopi bon. Ok, e diferensia di drenta un kas i drenta un hogar, pa drenta un kas, manera nos ruman Donny ta ta bisando, e ta un edifisio ke men Pa bo drenta, bo mester un yabi, tòg? Pasobra bo mester pasa dor di e porta. Dus, pa drenta un kas, bo mester un yabi. Pero pa drenta un hogar, mester tin hende ta warda bo eiden, tòg? Anto, den e salmo aki, Salmo shen, manera nos a lesa, e salmo aki ta invitá nos na algu hopi, hopi profundo ku, ku djis asistí por ta na un sirbishi ku no sea awe mainta. E ta invitá nos pa drenta den e presensia di Dios. E no ta djis invitá nos pa nos bin e tèmpel. No, e ta invitá nos pa nos drenta den adorashon na dje. I loke ta hopi notabel tambe den e den e versíkulo aki ta ku e ta siña nos promé, e no ta siña nos manera kiko pa hasi ora nos ta paden kaba. Pasobra si nos ta wak e vèrs kuatro, e ta bisa drenta su portanan. E ta kuminsá den e portanan. E no ta bisando nos kaba kiko pa hasi kinan paden. Sino ku e ta bisa nos kon pa krusa e porta ei. Anto tin algu man'é skondí un tiki den e salmo aki ku mi a ripará, ku ta Dios no ta buskando momentonan di adorashon. Paso no ta e momento di adorashon ta kiko e kèr, e ta buskando e adoradornan ei. Anto mesun kos ku den Juan kuatro bintitres ta bisa, anto Hesus a bisa hopi kla den e vèrs aki. Pasobra Tata ta buska hende asina pa ador'é. Anto kon ta asina? Kiko esei ke men? Kiko el a bisa den e versíkulo? Pa ador'é kon? Den spiritu i bèrdat. Pasobra kinan e ta bisa ku e Tata no ta buska e adorashon. E ta bisa ku e ta buska e hende pa ador'é. Ke men Si bo ta ripará esei, si e ta buskando e hende, ke men e no ta buskando e akto di adorashon, sino ku ta e ta buskando e persona. Pasobra e no kier solamente pa nos gradisié e e biaha ei so òf ora Dios hasi algu pa nos, anto nos ta manda, Ai, danki Dios. E no kier djis e momento ei. E kier pa nos ta gradisimentu. E kier pa nos yega na un estado ku Nos bida ta gradisimentu. Anto letterlijk un bida ku ta su mes adorashon dor di gradisimentu. Pasobra e porta di entrada di e bida di gradisimentu i di adorashon. ta e gratitut. Ke men pa nos por tin un bida ku ta adorashon, nos mester tin gratitut. Anto e dos versikulonan aki, ku promé nos a yega den e vers kuater, dus vers uno ku tres, ta hasi un yamada. E ta bisa, Kanta kontentu pa Señor. E ta bisa, Sirbi Señor ku alegria. Anto e ta bisa, Rekonosé ku Señor ta Dios. Pero despues, den e vers kuater ku sinku, e salmista ta man'é wanta nos man den un manera di bisa, anto e ta hiba nos stap pa stap, pasobra e ta letterlijk man'é drenta nos. Pasobra e ta drenta for di e porta, ku e ta menshoná e porta, te na e kurason mes di e adorashon. Anto despues den e vers sinku, e ta bisa nos dikon nos mester ta adorashon ei. Pasobra, anto tende hopi bon, rumannan. Nos no ta adorá Dios pa e bira bon ku nos. Nos ta adorá Dios pasobra e ta bon kaba. I nos no ta gradisí pa kumpli ku un kustumber. Nos ta gradisí te ora e gratitut ei transformá nos den adorashon. Anto, manera mi ta bisando na kuminsamentu, e Salmo shen ta un himno di alabansa. E ta un salmo di ofrenda di gratitut. Ta esei e ta. Anto e no a nase manera den un lessenaar of den un escritorio di un hende ta skibiendo un cantica bonita, sino cu el a nase cu e peregrinonan. Paso nan tabata letterlijk haci loke e salmo ta bisa, cu nan tabata letterlijk crusa e portanan i pasa dor di e tèmpel, anto alabá Señor. Ke men ku e gratitut ki nan no tabata algu ku nan tabata sintié ora nan tabata sintá òf ta pensa por ta, ah oke, mi ta pensa loke Dios a hasi pa mi. No, nan tabata bai. Tanten nan ta drenta e portanan, nan ta pensa riba esei, nan ta bisa danki Señor. Anto nan tin e sintí ei di gradisimentu. Dus nan tabata gradisí tanten nan tabata kana. Tanten nan tabata biba. Anto esei tabata hala nan stap pa stap mas serka di e presensia di Dios. Anto si nos wak vers tres, e ta bisa, vers tres ta bisa, rekonosé. E manera aki di usa e palabra den e den sentido aki e ta un mandato, e ta un imperativo si nos bai gramatikalmente anto e ta bisa rekonosé, e ta manda bo hasi algo. Anto tambe den e vers kuatro e ta bisa drenta. Dus tambe ta otro mandato. E ta bisa rekonosé ku Señor ta Dios. E despues e ta bisa bo drenta su portanan i e ta bisa bo bendishoná su nòmber. Esakinan ta mandato ku nan ta manda nos. Pero despues na vers sinku e ta duna nos e motibu. Pasobra pa por duna un mandato bo mester bisa dikon. Anto e ta bisa, vers sinku ta bisa, Bèrdat esta bon Señor ta. Asina ku e vers kuatro ta bisa nos kiko pa hasi, tòg? E ta bisa pa nos drenta e portanan ku gradisimentu, pero e vers sinku ta bisa nos dikon nos mester hasi esei. Pasobra e adorashon no ta manera un kapricho emoshonal òf e ta gewoon un momento ku nos emoshon a bai ariba, anto esei ta adorashon. No. E adorashon ta un respuesta rasoná na e bèrdat di ken Dios ta. Pasobra nos ta adorá Dios pasobra dor di ken e ta, tòg? Pasobra ta bèrdat esta bon Señor ta. Anto ta pa esei nos ta ador'é. Anto, si mi bai manera frase pa frase den e vèrs kuatro ku ta bisa drenta su portanan ku gradisimentu, e ta e promé palabra ta un invitashon, tòg? E ta bisa bo drenta. Dus, ke men ku Dios no ta sera e porta, e ta habrié. Pero nos mester para tino si ku tin un porta. Tin un porta ku mester wòrdu habrí. Anto, ban pens'é manera den e lugá aki ku nos ta awe mainta, si nos bira wak patras, e porta bunita ei, si, ban tur ban bira wak patras, e porta hopi bunita, ami ta haña e ta hopi bunita, anto mi ta bira hopi kontento ora mi ta wak e, pasobra e ta E porta di un di mi lugarnan mas favorito, tòg? Mi ta kere nos semper ta hopi kontentu ora nos bin kinan. Nos ta sinti e goso, e alegria di biaha ora gewoon mi wak e porta, mi por smile. Pasobra mi ta pensa di biaha den tur e momentonan bunita ku mi por a biba den e presensia di Dios. No djis kinan, pero gewoon ful, tur ora. Anto p'esei e porta ei por ta ta gewoon un símbolo, pero e ta algu hopi importante. Anto. Den e sentido aki, den e storia aki, ban huz'é manera un ilustrashon di ban bisa, Esei ta, souiso esei ta e porta. Anto despues ta bin mane e entrada ku ban bis'e mane e hallway òf e e lobby pa ban bis'e asina. Anto despues ta e lugá di adorashon ku ban pone ta e altar awor aki. Dus e e versíkulo aki ta bisa, Drenta su portanan, dus nos ta drenta e portanan, ku gradisimentu. Dus ke men e palabra gradisimentu den den su nifikashon e tambe ta ke men Duna un man. Asina ku gradisimentu tambe ta yuda. Gradisimentu tambe ta ta konfesá, ta rekonosé na bos halto loke Dios a hasi. Asina ku gratitut, aunke nos por bisa, ah sí, mi a gradisié for di mi kurason. Pero no, gratitut no ta un sentimento privá ku bo ta keda pa ku bo mes. No. Gratitut ta un rekonosimentu ku ta wòrdu deklará. Pasobra e idea no ta pa bo sintié paden so, e ta pa bo bis'é i e ta pa bo bibié. Anto, algu hopi asombroso di e manera aki ta ku e ta manera hasi manera ku gradisimentu ta e password pa drenta e porta. Dus, mane e e contraseña pa drenta e e tempel anto, pa drenta e lugar di Dios. Asina cu si nos ta imagina nos mes, nos ta drenta kehando of nos ta drenta pidiendo of nos ta drenta reclamando, ta asina nos mester drenta? No. Con nos mester drenta? Cu gradicimento. Nos ta drenta gradiciendo loke Dios ya a haci pa nos. Prome cu nos pidi loke nos falta. P'esei mes den oracion, to mi ta corda ora nan a siña mi ora mi ta hopi chikito, haci oracion. Nan semper a siña mi manera e stapnan. Bo mester gradici prome, prome cu tur cos, prome bo bay pidi. Dus, esei ta algo hopi importante pa nos tin den cuenta. Nos mester ta gradici cu Señor ora nos drenta su portanan. Pero tin mas den esaki. Pasobra e porta aki, ku boso a bira wak kaba, no ta solamente e entrada na un sirbishi òf na un iglesia. E ta e kuminsamentu di e kaminda ku ta konvertí nos bida den adoradó, den adorashon. Ku ta konvertí nos den adoradornan. Pasobra ningun hende ta yega di ta adorashon sin pasa promé dor di e gratitut. Pasobra si nos keha, kiko esei ta produsí? E ta produsí hende ku ta keha, ta produsí kehadó. Pero gratitut ta produsí adorador. Pasobra e kehamentu, sí, tambe ta bati na e porta di Dios, ta bèrdat. Pero ta e gratitut tin e yabi ei pa habri e porta ei. Pasobra ta hopi importante ta kon nos ta drenta. Anto, bo sa, bo por ta gradisí sin ta gradisido. Pasobra por ta bo ta gewoon bis'é, pero e no ta den bo kurason. Pero, bo no por yega di ta adorashon di bèrdat si abo no ta gradisido. Dus, nos mester tin den kuenta e kosnan ei i e diferensia, no? Ku aunke nos por gradisí, por ta ku nos no ta gradisido. Pero si nos kier ta di bèrdat adorashon, nos mester ta gradisí. Anto, mi kier pa nos imaginá un situashon awor aki. E porta ei tabata ègt hopi importante, dus di bèrdat kòrda e porta. Si bo mester bai bira wak atrobe, hasié pa mi, please. Dus ban imaginá tin dos persona pará pafó. Dos persona pará pafó dilanti di e mesun porta, dilanti e porta aki. Anto tin dos hende. E promé ta yega ku un lista di reklamo. E ta bisa, Dios, dikon esei a pasa ku mi? Dios, dikon nèt mi outo a bai bòlter? Dikon esei a pasa ku mi salud? Dikon esei a pasa? Dikon mi mester a pasa dor di e situashon ei? Anto e ta bin reklamando, e ta manera eksigiendo Dios, dikon bo no a yuda mi? Dikon bo no a yuda mi manera bo a yuda e ruman ei? Dikon ami? Anto e di dos persona ta yega ku un lista di rekuerdo. Esei ta diferente. Un lista di rekuerdo, anto e ta bisa Dios, Danki pasobra ayera mi a hala rosea. Danki Señor pasobra awe mi a lanta. Danki pasobra awe mi tin salud. Danki pasobra awe mi tin un auto. Danki pasobra mi tin famia. Danki Señor pasobra mi sa ku apesar di difikultat abo ta ei pa mi. Danki Señor pasobra mi sa ku bo miserikordia ta pa semper, pasobra bo amor ta pa semper. Danki Señor pa bo salbashon. Danki Señor pa tur e kosnan ku bo ta hasi tur dia pa mi. Anto e ta algo hopi pekuliar rumannan. Ku e ta yega ku un lista di rekuerdo. Ke men e no ta pidiendo Dios por ta di loke ta bai bin, sino ku e ta kòrdando kaba loke Dios a hasi pa nos. Anto, djis laga bo pensa un rato. Tur dos persona ku nos a imaginá ora, nan a haña e mesun dia, nan a haña e mesun problemanan, nan a haña e mesun difikultatnan, nan tin e mesun famia, tur kos. Nan tin e mesun Dios. Pero un ta drenta i e otro ta keda pafó. Pasobra si bo bati un porta ku gratitut, ya e porta ta habrí pa bo. Pasobra gratitut ta e yabi ku ta habrí pa bo. Pero si bo ta bati e porta ku kehamentu, ku reklamo, ku dikon Dios bo a hasi esei òf dikon bo a laga mi, dikon bo ta hasi esei, bo no ta bai por drenta. Ke men ku E gratitud ta algo hopi importante pa nos drenta e presencia di Dios. Pasobra ta esey nos ta haci ora nos ta drentando kinan. Nos no ta drentando un tempel hopi bunita, si, claro, pero nos ta drentando e presencia di Dios. Asina cu ban laga esaki tambe ta algo cu nos ta tuma un decision riba dje, nos tuma un accion riba dje, cu e siman aki cu ta bay cuminsa ya mañan mes, cuminsa bo oracion Ku no loke abo tin mester, sino, por ta si boso no ta hasi e kaba, ban kuminsá ku tres kos ku ya bo por gradisí p'e, ku ya a pasa bo. Solamente e halamentu di rosea ya ta sufisiente pa nos ta asina gradisí na Dios tur e bendishonnan ku e ta duna nos kada dia. Pasobra e echo ku nos ta kinan, ku mi ta kinan pará, tin hopi di rason di pa ta gradisí na Dios. Asina ku si nos kuminsá nos orashonnan ta gradisí ku at least e tres kosnan ei, lo bo mira kon e lugá for di unda bo ta hasi orashon ta kambia. Ya bo no ta hasi orashon for di un manera di ku bo ta pidi Señor òf ku sí nos tin nesesidat, pero bo ta wak ku bo lugá ta kambia di na adorashon. na gratitut. Anto, si nos sigui den e vers aki, ya nos a bisa drenta su portanan ku gradisimentu. Awo, drenta su tèmpel ku kantika di alabansa. Dus ya nos a move, nos a avansá un tiki mas, nos no ta den e porta mas, nos ta drentando kaba for den su tèmpel. Asina ku awo e salmista ta hiba nos mas paden, un tiki mas paden. Anto, pasobra e adorashon ku ta e motibu tin mas profundidat, asina ku e no ta keda na e entrada, sino ku e ker avansá bin na e presensia di Dios. I e avansamentu ei pa bin kinan ta un transformashon, pasobra aki ta tuma e lugá desisivo di nos tema ku nos a kis di ami ker ta adorashon. Anto por ta gramatikalmente no ta make sense, bo lo bisa ami ker ta adorador òf mi ker duna adorashon. Pero nos ker a hasi e distinshon aki for di hasi pa ta. Pasobra tin un diferensia hopi grandi. Nos por hasi algo sin ta algo. Pero si nos ta, nos no por hasi otro kos. Asina ku si nos duna adorashon, por ta nos mes no ta adorashon. Pero si nos ta adorashon, no tin otro kos ku nos por duna, pasobra ta esei ta kiko nos ta. Asina ku ya ora nos ta mas paden den e tèmpel, nos ta kuminsá ta adoradornan. Pero si nos ta kòrda e promé stap di drenta tabata ku gradisimentu. Asina pa ku nos ta bira adoradornan, nos mester ta gradisí. Asina ku e gratitut ei ta habri e porta, pero e kantika di alabansa ku ta bisa den e vèrs aki, ta bisa ku ta sigui hiba nos te adorashon. Anto e ta hiba nos pa adorashon stòp di ta algo ku nos ta ofresé i ta kuminsá algo ku nos ta. Anto kiko ta e diferensia entre gradisí i alabá? Mi kier a buska esaki pasobra nan ta den e mesun vèrs, anto mi ta mane, ok, bo bo lo por kere mane, ok, drenta su portanan ku gradisimentu, anto e ta bolbe bisa, drenta su tèmpel ku kantika di alabansa. Bo lo por kere, ah, nan ta gewoon ripitiendo. Pero no. Tin un diferencia entre gradici y alaba. E gradicimento ta wak loke Dios a haci, pero e alabansa ta wak ken Dios ta. Asina cu e gratitud ta gradici e regalo of e bendicion cu Dios a duna nos, toch? Pero e alabansa ta adorá esun ku a dun'é. Asina ku tin un distinshon hopi importante ku nos mester wak den dje si. Anto, den nos bida kristian, ora nos ta krese, ban bisa asina, ora nos ta madurá, nos ta hasi e e rekorido ei òf e biahe ei ku nos ta kuminsá gradisiendo e donnan, e bendishonnan di Dios, pero nos ta kaba adorando e Dunador. I te ora un momento yega ku su bida henter ta e tèmpel habrí pa Dios. Asina ku mas serka nos yega di Dios, dus mas serka nos bin kinan, ménos nos ta papia di su regalonan, di su bendishonnan, i mas nos ta papia di su kara, di dje. Asina ku esei ta algu hopi importante. Ku mas serka ku nos bin di Dios, nos bin serka Dios, ménos nos ta bai ripará por ta e bendishonnan i nos ta bai ripará mas e Dios ku nos tin, e Dios ku a pordoná nos, e Dios ku a duna nos e salbashon aki, e Dios ku tin asina hopi amor pa nos. Anto asina ya nos ta por ta lubidá tur e kosnan bon ku Dios a hasi pa nos, pasobra e ta hasi hopi kos bon pa nos. Pero awor nos ta wak Ta kon bon Dios ta, no ta kiko e ta hasi pa nos. Pasobra tin biaha hopi kristiannan sa solamente adorá Dios pa loke nan tin den nan man. Nan ta bisa, Mi ta adorá bo Dios pasobra bo a duna mi mi famia. Mi ta adorá bo Dios pasobra mi tin salud. Mi ta adorá bo Dios pasobra mi tin trabou. Anto esei ta bon. Esei ta e porta. Nos ta den e porta si nos ta gradisí di e manera ei i si nos ta adorá Dios di e manera ei. Pero Dios kier hiba nos mas paden, den su tèmpel, kaminda nos ta siña ador'é maske nos man ta bashí. Anto tin e diferensia ei, anto tin un hòmber den e Beibel ku a komprondé esaki, tòg? Mi ta kere nos, mayoria di nos por konosé e historia di Job, òf Job por ta na spañó. Nos sa, anto, por ta si bo no sa e historia, esaki ta un hòmber ku a pèrdè tur kos. Anto por ta si mi bisa tur kos, e ta hopi generalisá, pero lèterlik el a pèrdè tur kos. El a pèrdè tur kos material, dus tur kos ku ku e por a portá tòch ku su man, el a pèrdè tur su stimá, su famia, su yunan, el a pèrdè su amigonan, el a pèrdè e rèspèt, el a pèrdè por ta e kosnan ei ku ta asina importante pa un ser humano ku ta tin biaha ta hopi difísil lòs na dje. E mester a pèrdè su orguyo te asta pasobra el a pèrdè tur kos for di dje. Pero ta algo hopi pekuliar ku el a hasi, anto ku el a ègt komprondé ta kiko e salmista aki kinan tambe ta ta bisa. Pasobra ora el a pèrdè tur kos, el a sigui alabá Dios. Anto el a bisa ku ta Señor a duna i ta Señor a kita. Anto e pida aki loke ta bisa despues, e ta bisa, I ku su nòmber mester keda bendishoná. Anto esei ta para den Jòb uno 21. El a bisa, Sunu m'a sali for di seno di mi mama i sunu lo mi drenta skochi di tera. Anto kinan? Señor a duna i Señor a tuma. Pasobra ta di dje tur kos ta, tòg? Anto e ta bisa, Alabá sea nòmber di Señor. Anto rumannan, esei ta hopi importante pasobra Jòb no a keda den e porta, el a drenta e tèmpel. Pasobra esei ta stòp di gradisí pa e kosnan ku e tabata tin i ta kuminsá ta gradisí i tin e gratitut ei dilanti di Dios mes. Anto mi ta kere nos tur mester siña un tiki mas di di Job. Pasobra el a pèrdè tur kos, anto por ta awendia nos ta pasa dor di difikultat, por ta nos no ta pèrdè tur kos, pero nos ta pèrdè kosnan ku ta hopi serka di nos kurason. Pero nos mester kòrda ku tur kos ta di Señor. I aunke nos ta pasa for di momento difísil, kiko nos mester bisa semper? Alabá sea nòmber di Señor. Apesar di tur kos, alabá sea nòmber di Señor. Mane e kantika ta bisa, aunke mi ta tristo, alabá sea nòmber di Señor. Aunke mi ta pasa dor di difikultat, alabá sea nòmber di Señor. Aunke por ta tur hende a bandoná mi, alabá sea nòmber di Señor. Aunke mi ta sinti por ta ku ya mi no por mas, alabá sea nòmber di Señor. Anto, si nos sigui verder den e den e vers aki, e ta sigui ku un otro mandato, e ta bisa, Glorifik'é i bendishoná su nòmber. I e palabra bendishoná ta nifiká tambe hinka rudia. Dobla rudia. Asina ku bendishoná tambe ke men ku nos ta bendishoná Dios tambe ke men tira nos kurpa abou su dilanti. I aki a surgi mi tambe un pregunta ku mi haña tòg hopi bunita i ku mi semper ta ta manera ègt pensa riba dje, paso kon un kriatura, paso nos ta kriatura, Kon un kriatura por bendishoná e Kreador si Dios no tin mester nada di nos? Pasobra ora Dios bendishoná nos, anto esei nos sa hopi bon, tòg? Pasobra Dios ta bendishoná nos, amèn? Pasobra ora Dios bendishoná nos, e ta añadí na nos loke nos no tabatin, tòg? Pero ora nos ta bendishoná Dios, nos no ta añadí nada na dje, pasobra esei ta imposibel. Esei di bèrdat ni pens'é, pasobra esei no ta posibel. Pero ora nos bendishoná Dios, nos ta rekonosé tur loke e ta kaba. Asina ku bendishoná Dios ta pone nos riba nos rudia i deklará su grandesa. Anto mi semper ta ta pensa den esaki pasobra si bo ta bisa ruman Dios bendiciona bo, dus bo ta bisa pa cu Dios bendicione. Of ora bo ta bisa otro hende bo ta manda si Dios bendiciona mi. Pero ora nos ta canta e cantica ey bendito sea el Señor. Bendiciona ta nos Señor. Pero mi no sa si nos tabata consciente di ta kico nos tabata cantando den e momento ey. Anto, si awe nos ta keda cu algo, mi kier pa nos corda esaki, cu ora nos ta bendiciona Señor, nos ta reconoce tur loke E ta caba. Anto, nos mester para tino cu ora nos ta bendiciona asina, cu ora nos ta dobla nos rudia y nos stem ta declara, nos voz ta declara, Tambe nos kurason ta entregá na Dios. Ya ku no ta un parti so di bo ku ta adorá, pasobra si bo ta hinka rudia, bo kurpa ta adorá Dios. Si bo klama na su nòmber, bo stèm ta adorá Dios. Pero tambe bo kurason, bo ta entregá bo kurason na dje. I ya no ta un parti so di nos bida òf di nos a bira adorashon, sino ku ta nos kompletamente a bira adorashon. Anto esaki ta letterlijk loke Pablo ta ta pidi den Romanonan 12 uno, si nos por pone riba screen tambe, Romanonan 12 uno, ku e ta bisa, e ta papia tokante ku nos entrega nos kurpa komo un sakrifisio bibo i santu. E ta bisa, P'esei, mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikordianan di Dios, Pa presentá boso kurpanan, boso a wak e pida ei? Pa presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibo i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Asina ku Pablo kinan ta bisando nos pa nos entregá nos kurpa manera e sakrifisio bibo i santu, loke ta nos berdadero adorashon na Dios. Pasobra, anto mi ta skuchando esei ora nan ta bisando ban rekolektá e ofrenda, anto sí, nos tur ta trese un ofrenda, pero e berdadero adorador no ta trese un ofrenda, aunke no no bai spanta, no bai bisa ku no bai trese un ofrenda, no, please no bai hasi esei, pasobra nos ta adora Dios tambe, nos ta gradisí a Dios pa tur loke e ta duna nos. Pero e berdadero ador no ta trece un ofrenda, sino cu e ta bira e ofrenda ei. Toch? Pasobra mi ta kere si nos lo por, nos lo bisa, Ruman, baha por ta e cos unda nos ta hinca e ofrenda, anto nos ta drenta den e cos ei tambe. Paso ta nos kier bira e ofrenda pa Dios. Ta nos kier bira e sacrificio ei bibo i santo di adoracion na Dios. Tòg, manera nos tabata wak djaweps den e obra tambe, ku nos ta wak ku ku Maria a deramá e perfume ei karo, anto ku e tata kier ta e perfume di adorashon na Dios. Anto, si bo ta pensa den esaki, anto ora nos ta bendishoná Señor, anto bo ta pensa ta kiko mi ta bendishoná? Anto nos ta bendishoná Su nòmber. Anto, Bendishoná su nòmber no ta manera ripití un palabra mágiko ku ya nos a kustumá di bis'é. No, ta adorá un Dios ku a mustra nos ken e ta. Pasobra nos ta adorá Dios ku tin un nòmber i p'esei tambe ku tin historia ku nos. I un kurason gradisidu ta kòrda e historia ei. Anto ora mi ta bisa historia, mi ke men tur e kosnan ku Dios a hasi pa bo kaba. Tur e maneranan, tur e dianan, tur e kosnan ku por ta, por ta abo ni a pidi, bo no a bisa nan, pero bo kurason tabata tene, anto Dios a dun'é pa bo. Asina ku ora nos ta adorá Dios, nos mester kòrda di tur e kosnan ei ku Dios a hasi pa nos. Anto, tur esakinan ta manda e mandatonan ku nan ta bisa, nan ta manda nos drenta su portanan ku gradisimentu, drenta su tèmpel ku kantika di alabansa, glorifik'é, bendishoná su nòmber. Pero despues e ta bisa nos dikon nos mester hasi esaki. Anto e ta bisa, Bèrdat, esta bon Señor ta. Pasobra tur mandato mester tin un fundeshi, tòg? Nos mester sa dikon nos ta mester hasi esei. Anto e fundeshi aki ta yega ku un eksklamashon, Bèrdat, esta bon Señor ta! Anto e e palabra por ta di bèrdat òf pasobra, e dos formanan ei ta sostené e mesun kos, ku e bondat di Dios ta e motibu di tur loke a wòrdu mandá, ku nan a manda nos pa drenta. Dus, pakiko nos ta bai drenta? Kontestá mi esei. Pakiko nos ta bai drenta? Kiko vers sinku ta bisa? Pasobra Señor ta bon. Pakiko nos ta bai alabá? Pasobra Señor ta bon. Dikon nos ta bai gradisí? Pero bis'é rumannan hoy mainta, dikon nos ta bai gradisí? Pasobra di bèrdat Señor ta bon. Pasobra di bèrdat nos mester wak tur e kosnan ei. Dikon nos ta bai hasi tur esaki? Pasobra Dios ta bon. Anto e bondat ei ku Dios tin pa ku nos, e no ta algu ku Dios tin, pa bis'é asina. E ta algo ku Dios ta. Anto e no ta su estado di ánimo òf asina el a sinti e dia ei. No, e ta su naturalesa. Anto nos no ta gradisí pa fabriká òf hasi e bondat di Dios. No. Nos ta gradisí pasobra e ta eksistí kaba. Pasobra e gratitut no ta inventá e motibonan di di dikon e bondat di Dios òf di e adorashon, nò. E gratitut no ta inventá e motibonan, e ta deskubrí nan. Asina ku nos mester sa hopi bon ku Dios no ta bon ora kos ta bai mi bon. No. Kos ta bai bon, asta den loke ta difísil, pasobra Dios ta bon. Anto si por ta bo no komprondé esaki, laga mi bisa atrobe. Dios no ta bon ora kosnan ta bai bon pa mi. No. Kos ta bai bon, aunke ta difísil, dus ke men aunke kosnan no ta bai bon, tur kos ta bon pasobra Dios ta bon. Anto e gratitut ei no ta manera un optimismo di bisa, ah sí, pasobra optimismo ta tur kos ta bai bon. So, no worry, tur kos ta bai ta ok, tur kos lo sali bon. No. E gratitut ta bisa, Dios ta bon no matter kon kosnan bai. Kon kosnan sali of no mester sali, pero Dios ta bon. Anto, e pensamentu aki ta kambia kompletamente kon nos ta wak i lesa e sirkunstansianan. Pasobra, si si e bondat di Dios lo dependé si ami a haña un bon dia, kemen anto un mal dia lo tabata evidensia di un mal Dios. Pero e ta asina, rumannan? No. Pasobra e bondat di Dios no por wòrdu midí pa mi estado emoshonal òf ta kon ami a bai e dia ei, sino pa su karakter inmutabel, ku no ta kambia. Pasobra mesun kos ku e dia nublá no ta paga e solo, e ta skondé solamente pa un ratu. Asina ku e prueba ei no ta kanselá su bondat, e difikultat ei, e dolor ei, no ta kanselá e bondat di Dios. E ta skondé solamente pa un ratu na mi wowonan, pero Dios su bondat semper ta ei. Anto Dios semper ta bon pa ku nos. Nos mester djis por wak-e. Anto, p'esei e adorador gradisido di bèrdat di kurason por gradisí den e tormenta, den e difikultat. No pasobra e ta stima e tormenta, pasobra nos nos no ta bay stima e dolor, nos no ta bay stima e difikultat, no. Nos ta gradisí den e tormenta. No dor di e tormenta, sino pasobra nos ta konosé Esun ku ta kalma e tormenta ei. Pasobra nos konosé esun ku ta pordoná nos, esun ku ta wanta nos kada dia, esun ku ta yuda nos, esun ku ta stima nos. Anto p'esei, rumannan, nos mester gradisí Dios aunke nos ta pasa dor di tormenta, pasobra Dios semper ta bon. Esei nunka lo kambia apesar di sirkunstansia, apesar di aña ku ta kambia, no, apesar di dia, Dios semper ta bon. Anto esei ta loke ta bisa despues, ku su amor ta dura pa semper, rumannan. Anto e frase aki ta hopi amplio pasobra e ta kemen un amor leal, un amor di pakto, un fieldat ku no ta entregá, un bondat ku ta keda. E ta un amor ku no ta dependé si abo òf ami meresé. Pasobra nos sa nos no meresé esei, tòg? Pasobra e amor ei, el a nase for di un kompromiso ku e ker hasi ku nos, no for di un desempeño òf ta kon nos tabata ta. I e amor aki, manera ta bisa kinan, e tin un durashon. E ta pa semper. Kemen ku e no tin un fecha di vensementu. E no ta kaba ora abo ta falta, e no ta kaba ora abo ta hasi fout. E no ta bira friu ora abo ta bira friu. Anto bo sa kiko esei kemen? Manera nos ruman Johnny tabata bisando ayer anochi, nos tin hopi motibu pa gradisí Dios. Anto esei kemen ku nos motibunan nunka ta bai kaba pa gradisí Dios. Asina ku nos nunka den nos bida por yega bisa, Ah no, mi no tin motibu pa gradisí Dios. Pasobra esei simplemente no ta bèrdat, rumannan. Pasobra si su amor, solamente su amor, ta dura pa semper, anto nos gratitut tambe mester dura pa semper. Anto p'esei e adorador no ta gradisí pa sierto temporada òf, ah, ora kosnan bai bon mi ta gradisí, ora kosnan bai malu. No. No. E ta biba den e gratitut permanente ei, pasobra nos ta biba bou di un amor permanente. Anto ta asina hende ta bira adorashon, pasobra nos ta sigui ku e gradisimentu pa semper. Anto e bèrdat aki ta asina importante ku Salmo 136 ta ripití e mesun frase. E ta bisa, Su amor ta dura pa semper. Òf na spañó, Porque su misericordia. Amèn. Anto e salmo aki ta bis'é 26 biaha. Un tras di otro, manera un batí di kurason. E ta bis'é un tras di otro. Anto e ta bisa, Mane, mane ku e ta bisa e pueblo di Dios, Si bo lubidá tur kos, no lubidá esaki, ku su amor ta eterno, ku Dios ta bon. Pasobra e amor di Dios no tin fecha di vensementu, e no ta kaba ku ku uso, i e no ta wòrdu kanselá pa falta di pago. Pasobra hopi hende ta biba kre pensando ku e amor di Dios ta mane un un krédito ku ta bai gasta. Ya mi a fay'é hopi, mi a fay'é hopi biaha. Mi semper ta kometé e mesun eror. Ya mi, mi ta keda falt'é tur dia, mi ta keda hasi fout tur dia. Sigur el a kansa di mi kaba. Pero esei no ta bèrdat, rumannan. Anto su amor no ta funshoná e manera ei. E no ta un saldo ku ta baha, e no ta un fuente di awa ku ta bai seka, no. E ta un fuente di awa bibu. Anto su amor semper ta ei pa nos. Asina ku nunka bai pensa ku apesar di kon malu nos por yega di ta, su amor semper ta ei pa ku nos. Anto e pregunta nunka ta si Dios ainda tin amor pa resta. E pregunta ta si ami ainda tin kurashi pa risibié i pa gradisié pasobra su fieldat ta den siglo di siglonan. Amèn. Anto e ta bisa ku su amor ta pa semper i su fieldat ta den siglo di siglonan. Anto esei ta un bèrdat, tòg? Ku su amor ta pa semper. I aki e gratitut ta duna un fruto hopi bunita, pasobra un bida ku adorashon No ta muri ku bo. E ta wòrdu heredá. Mesun kos ku den e tempunan den e Beibel ta bisa, anto Pablo a kòrda na Timoteo, el a bis'é, E fe ku tabata biba den dje, promé a biba den su wela Loide i den su mama Eunice. Asina ku e gratitut ku bo lo por ta bibando awe, awendia, por ta e kontesta na un orashon di sinkuenta aña pasá. I e simia por ta di un adorador ku ainda no a nase. Anto por ta. E pregunta ku nos mester sali kuné awe mainta, ya kasi pa kaba, rumannan, e ta, e pregunta no ta kon mi mester adorá, sino uno mas simpel, e ta, For di unda mi ta wak? Pasobra Salmo shen ta deskribí nos e aktividat di, e no ta deskribí un aktividat, e ta deskribí un direkshon di drenta, drenta su portanan, drenta su tèmpel, drenta en adorashon na Dios. Anto ta ei ta e kurason di tur kos, ku e gratitut no ta e pago ku nos ta laga na e entrada, e no ta algu ku nos ta sinti so aya banda, no. E ta e wowonan ku Ku e wowo ei por fin nos ta mira loke Dios a hasi pa nos. Pasobra esun ku ta reklamá i esun ku ta gradisí ta biba den e mesun mundu, manera nos a papia, bou di e mesun shelu ku e mesun problemanan, pero e úniko kos ku ta separá nan ta for di unda nan ta wak, for di ki lugá nan ta. I ora un hende kuminsá wak for di e gratitut, rumannan, ta sosodé algu ku ku no por wòrdu deshasí. Pasobra e ta stòp di tin momentonan di adorashon i e ta kuminsá poko poko ta adorashon. I kisas ta p'esei e porta tabata habrí for di prinsipio. E no tabata un prueba ku mester a pasa, sino un presensia ku tabata wardando nos. I e úniko kos ku e presensia di Dios ta pidi nos, no ta nos mihó kanto ni nos ofrenda mas grandi, sino nos mes. Nos bida kompleto, risibiendo di Dios, gradisí, i p'esei e berdadero konklushon di e salmo aki ku nos papia di dje awe mainta, no ta wòrdu skirbí aki, den e palabranan aki. E ta wòrdu skibí mañan, na e lugá for di unda bo ta lanta pa wak. Asina ku si bo wak for di e reklamo, lo bo keda pafó di e porta, ruman, batiendo na un porta ku ku tabata habrí kaba pa bo. Pero si bo wak for di e gratitut, lo bo deskubrí ku bo ta paden kaba i ku bo bida, ruman, no ta solamente bo bos òf algu chikitu. No ku esei, ku bo bida, i bo ta ripará ku bo bida a kuminsá bira alabansa na Dios. Amèn. Mi ta invita boso rumannan ban lanta para, anto mi ta invita nos pastor pa hasi orashon pa nos por sigui kumpli esaki den nos bida, pa ta adorashon i no djis hasi esaki. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan ban bisa Dios danki. Bo bida i mi bida mester ta un bida di gratitut. I man'e Sofia tabata bisando, gratitut ta un ekspreshon unda nos ta bisa danki pa e regalo, pa e gift. Pero alabansa ta e rekonosimento na esun ku ta duna mi e regalo, e gift. Amen. Boso ta komprondé esei? Mi ruman i mi amigo, nos mester bin dilanti di Dios ku alabansa. Amen. Ban hasi un orashon i ban bisa Dios danki, danki. Danki Señor pa bo grasia, bo amor, bo misericordia. O ban bisa Señor, abo ta Dios, abo ta doño, abo ta esun ku ta kuida mi, guia mi Señor. Awe mainta Dios, mas ku bisa danki pa e kosnan ku bo a duna mi. Mi kier alabá bo, Señor, pasobra bo ta Dios, pasobra bo ta Señor, pasobra Dios, abo ta esun ku a prepará tur kos, Dios eterno. Yuda nos, Señor, pa bai un tiki mas dip, pa Tata Santo, den e konosimentu di di bo, Señor, di bo Palabra, Señor. Mas ku gratitut pa kosnan bon, pa bida, pa salú, pa trabou, pa outo, pa famia. Yuda nos pa nos por bin ku alabansa, Señor. Unda nos por rekonosé, si Bo ta duna mi, Bo ta bon. Pero si Bo no ta duna mi, Bo ta bon. Si mi tin salud, Bo ta bon. Pero si mi no tin salud, Señor, Bo ta bon tambe, Dios eterno. Oh Dios, Job a bisa, Jehová a duna i Jehová a kita. E ta Señor, e ta Doño. Bendishoná su nomber ta. Danki Dios, danki Señor, danki Tata Santo, den nomber di Jesús, den nomber di Jesús. Amén y amén. Gloria.